présenter nos deux invités ce soir autour de la poésie. D'abord, Chloé qui est toute jeune personne, qui a déjà fait énormément de choses. Elle a été maquilleuse, elle a fait du théâtre, elle a écrit des pièces de théâtre, fait des cours de poésie anglaise et de littérature, et elle a rencontré Gilles Plazy, avec lequel elle a eu une correspondance axée surtout sur la poésie, mais la poésie comme, en fin de compte, mode de vie. Et avec Gilles Plazy. Gilles Plazy est un ami à moi de très longue date. Je suis donc particulièrement heureuse de vous le présenter. Il a fait un diplôme à l'Institut d'études politiques de Paris. Il a été conseiller à un moment au directeur de France Culture, a fait du journalisme, il a écrit des livres, des biographies, par exemple de Marlène Dietrich. Il a écrit des études, des livres d'art sur Van Gogh, Matisse, Chagall, le douanier Rousseau. Il a écrit aussi des études critiques de livres sur Julien Gracq, sur Henry Wiener, Georges Perros. En 1971, Gilles s'est consacré à la peinture pendant 20 ans. La peinture, jusqu'au moment où un jour, je suppose que c'était un moment de crise, il a brûlé ses peintures. Et 10 ans après, il s'est remis à la peinture, chose qui continue jusqu'à présent. Gilles est aussi, peut-être principalement poète, et vous allez entendre un montage, si vous voulez, extrait de cette correspondance que Chloé et Gilles ont eue ensemble. Leur donner la parole. Allen Ginsberg, Richard, David, Berlin, Octavio Paz, Rainer Maria Rilke, William Blake, Keats, Charlie Chaplin, Shakespeare, Canal, Julien Gracq, Marina Tsvetaeva, Shakespeare, Coleridge, Allen Ginsberg, Sanche, Sylvia Plath, Canal, André Breton, Gérard Manuel Keats, William Shakespeare, Julien Gracq, William Blake, Calliope, Keats, Sylvia Plath, Yeats, André Breton, Tristan Tzara, Rainer Maria Rilke, Cummings, Mallarmé, W.B. Yeats, Verlaine, bravo, Baudelaire, bravo encore. Baudelaire, Bravo. Mallarmé, André Breton, Canal, Les Les Anges, René Char, Allen Ginsberg, Il doit une fois. Mes anges, Coleridge, Allen Ginsberg, Il est déjà posé. René Char, Peter Brook, William Rose, Peter Brook, Charles Baudelaire, Rampal, William Blake, André Breton, Rainer Maria Rilke, Mary Dickinson, Mrs. Dalloway, Joël Bousquet, Sylvia Plath, Mrs. Dalloway, Virginia Dalloway, Woolf, Mary Sachs, Claude Sedan, William Blake, William Shakespeare, Mallarmé, Verlaine, Luther Moon,
Mon Rainer Maria Rilke, Alain Ginsberg, Onesha, Oswald Coleridge, Rimbaud, Coleridge. Il pense que je l'ai provoqué. Peut-être a-t-il raison, parce que moi-même je cherche chez l'autre cette provocation, cette invitation à la lutte partagée, ce chamboulement qui seul permet de faire tomber les couches pesantes. Un pont se tend d'une génération à l'autre, d'une expérience à l'autre. Splendeur isolée au fond de l'être, n'attends-tu que l'éveil, la chaleur du sourire pour commencer à peindre aux alentours ton paysage sans doute? Ta ligne est tirée vers cela qui fait s'ouvrir la fleur, même dans le goudron, même dans la chaleur et la sciure des mauvais jours. S'épanouir te ressemble dans l'éphémère diurne. Et qu'est-ce qu'un écrivain sinon quelqu'un qui s'efforce de dire sa langue, sa parole? Comment arriver à décanter, purifier et en même temps continuer d'apprendre sans cesse? Toi qui marches au bord des eaux, sommeillante, une main aujourd'hui posée sur ton cœur t'aide à passer l'écluse. Et toute racine déliée, tu seras aimée, aimante sur la rivière de l'outre-temps. Que ton amour, ami de l'arbre, de l'oiseau et de l'enfant, s'élève en flammes légères. Je suis sortie tôt ce matin, vers 6 heures. La poésie, on pourrait dire qu'elle est une expérience spirituelle, une élévation, sublimation, c'est-à-dire, en chimie, métamorphose du lourd en léger. J'ai marché le long du canal Saint-Martin et je me suis arrêtée devant l'hôtel du Nord. Là, j'ai laissé mon regard divaguer au loin et sur mon visage est venu un sourire irrésistible. Aujourd'hui, l'eau était fraîche, mais belle, bleue et calme, et pas grand monde sur la plage. Le premier jour de l'hiver se levait. J'avance en tâtonnant. Je ne m'en plains pas, la vie est un chemin qui se trace hors système, et c'est vers soi que va comme il peut celui qui sait répondre à un appel d'air. Le temps passe vite. J'en ai le vertige en regardant mes mains. Une brèche dans la solitude. Une brèche. Une brèche. Une brèche. Nous répétons les mêmes gestes et les mêmes expressions du visage et les mêmes mouvements à peu de choses près. Oui, la langue d'origine est en nous, dans notre corps, racines incorporées qui nous nourrissent. Oui, cette langue s'acharne sur nous, nous retient tel un labyrinthe qui nous oblige à nous inventer des ailes pour nous enfuir. On se la paie qu'on ne s'enfuit pas de sa langue, qu'elle n'en finit pas de nous coller à la langue. Je t'embrasse dans le mouvement du bras du danseur qui ouvre l'espace. Écrire en poésie sérieusement, ce ne peut être que tenter de redonner toute sa force à la langue. Je suis rentrée à la maison et j'ai fait du thé et fini le pot de crème de marron. Ne te baigne pas dans le canal, l'eau y est sale et froide. Le verrou fait acte, la clé se retire, tombe au fond de la poche comme une langue morte. L'océan dans la nuit roule sa ferveur. Les yeux de l'insomnie s'ouvrent sur un monde peuplé d'âmes errantes. L'aube encore est imprévisible. Tant qu'on s'interroge, tant qu'on réfléchit, on reste à l'extérieur et n'appréhende rien de plus que son propre moi dans le miroir. Je me demande si la plus sournoise censure à laquelle nous avons affaire n'est pas l'autocensure. Où ai-je envie de vivre? La nature me manque. Quelle idée de lire Werther juste avant les fêtes. La fragilité qui se montre à l'œil nu interroge la force à la tombée de la nuit. Dis donc la force, comment fais-tu pour être toujours dans cette forme? À cela, la force répond. C'est simple, fragilité, je prends soin de toi. On repart, on rentre, on s'est bien amusé, on en a profité.
On s'est beaucoup plu. On n'a pas vu le temps passer. Mais quel jour on est? J'ai vu mes premières mésanges. Et moi, j'ai vu les hirondelles. J'ai résisté à la tempête et à la pluie, même à la grêle. C'est un mercredi soir calme, autour du canal. Danse au-dessus du canal. Si tu te poses des questions, cherche à les résoudre. Si tu ne t'en poses pas, va de l'avant sans te tracasser. Et les mots émergent d'une eau claire. Si tu te poses des questions, cherche à les résoudre. Les mots émergent d'une eau noire. Je pars du côté d'Étretat pour le week-end, inspiré. Tu sauras bien que la mer, elle aussi, te voit. L'acrobate se laisse tomber du fil sans craindre de le perdre à tout jamais, car sa chute est une des faces de sa liberté de mourir. Peut-être. Peut-être. Je lis le Kaddish d'Allen Ginsberg. Par un scintillant, un rayon de jour brodé sur le temps. Par un scintillant, un rayon de jour brodé sur le temps. Chiffre 1, éclairé recommence janvier. Grise, paradis de ciel, grisance, paradis éternel. Par un scintillant, un rayon de jour brodé sur le temps. Chiffre 2, glissant sourire parallèle à l'onde bleue, mature d'aspect infini à remettre. Par un scintillant, un rayon de jour brodé sur... C'était beau vu du train, cette campagne sous la neige et un ciel clair, avec juste un peu de brume. J'avertis les mouettes du canal de ton retour éclair. Je laisse derrière moi les mésanges. Le cygne a crié ce soir. Le soleil était sur l'océan tout à l'heure, et Paris me semble bien grise et froide. Comment faire parler cette présence? Un peu plus d'Orient dans l'eau de son thé, et elle saura qu'il y a au combat un art de l'évitement plus subtil et souvent plus efficace que celui de l'affrontement. Et j'attends un signe. Que les dieux du canal Saint-Martin veillent sur elle. Je voudrais que tu me parles aussi de Ceylan et de comment était l'océan. C'est là. Il pleut. J'ai le nez dans la poésie, et le reste. C'est un mercredi soir calme, autour du canal. Ordinateur et tronçonneuse sont les mamelles de la sagesse. Un rideau très lourd s'est levé. Cette énergie essentielle du monde, des étoiles à nos cellules. Cette énergie essentielle du monde, des étoiles à nos cellules. Cette énergie essentielle du monde, des étoiles à nos cellules. Cette énergie essentielle du monde, des étoiles à nos cellules. Cette énergie essentielle du monde, des étoiles à nos cellules. La tempête qui n'en finit pas de souffler fait chanter le bois de la maison. Ta maison chante et je ne peux m'empêcher de regarder cette image dans ma tête du canal serpentant jusqu'à l'océan. Une blancheur d'énigme glisse derrière le masque des mots, que des ailes de silence glissent dans le lit de la foudre. Le ciel est comme je l'aime, menaçant et ouvert. Il fait très beau depuis hier. Le soleil chauffe la maison, le jardin soupire pour qu'on s'occupe de lui. Me voici déesse des eaux, sirène des abysses, crustacés cachés sous les sables doux de l'Atlantique, ou encore plancton pour quelques baleines solitaires. Je vois le ciel et je devine le sable sous les pas. Et qui sait ce qui se cache sous le sable? Et qui sait ce qui se cache sous le sable? Les veilles de voyage me rendent plus aiguë et plus intense chaque minute qui passe. Le sac est plein. Qui, se désorientant, va voir ailleurs s'il y est, ne sait pas qui il va trouver. Peut-être une neige monumentale. Je suis arrivé dans une Bretagne un peu embrouillardée, mais j'ai vu en arrivant un des cerisiers japonais en pleine exubérance. Le printemps, je l'aime modérato. Cette luminosité subite me fait mal aux yeux et je tire chez moi les rideaux. Mais il faut voir, et ne pas craindre de regarder en arrière pour comprendre ce qui nous a formés, déformés, ce qui nous a manqué. Tu touches au passé. Tu reviens aux cicatrices et tu fais refluer le sang des anciens coquelicots. Je sors marcher autour du canal. Besoin immédiat de promener mon âme et de ne plus penser. Je salue ton âme, que j'espère maintenant bien promenée. Un ciel cassant les yeux de lumière lourde en pollen obstrue Paris. Il faut voir. Il faut voir. Et j'ai passé la journée avec Mrs. Dalloway. La poésie est parole d'homme libre, parole singulière, parole d'homme, de femme, sans maître et déliée de tout professeur. Je vais prendre le pouls à la nuit, du moins à sa tombée. Après une journée de brouillard et une matinée de brise insistante, enfin le soleil est revenu, quoique avec un petit vent frais. J'ai pris mon premier bain de l'année, très rapide. En sortant de l'eau, j'ai rencontré une vive, ce poisson sur lequel il vaut mieux ne pas marcher. Revenant muette, devant son incise, de
propre voix, je m'identifiais à la fille des lucioles qui regardait dans l'ombre le grand tumulte. Revenant muette, devançant l'incise de ma propre voix, je m'identifiais à la fille des lucioles qui regardait dans l'ombre le grand tumulte s'avançant. Revenant muette, devançant l'incise. Elle serait donc fille des lucioles, enfant des insectes de lumière, légère et lumineuse dans l'ombre, mais l'œil ouvert sur ce qui déjà advient, le grand tumulte dérangeant, dans lequel sa voix ne sera qu'une incise, comme la lumière de la luciole est incise dans l'ombre. Cette phrase est venue d'elle-même, je ne sais d'où. Les images semblent presque anticiper les mots. Peut-être en reparlerons-nous samedi avec William Blake. Les pommiers sont déjà en fleurs, les figuiers poussent leurs fruits vers le soleil. Je t'envoie une mouette virtuelle. Ta mouette a percé la grisaille et s'en est retournée. La journée s'annonce maussade, humide et grise, mais la Bretagne sait faire des miracles et changer de temps plus vite que nous de chemise. Et je t'écris dans l'éclosion de la première fleur de mon géranium. J'en ignorais jusqu'alors la couleur, un rose pâle en fait, plutôt clair. Les couleurs sont dures à décrire. Pour te représenter ce rose, je dirais ce rose que l'on peut voir dans le ciel juste avant que le soleil se lève. Nos rencontres me manquent. Je rêve de me baigner même dans la baignoire d'une goutte d'eau tombée par hasard de son cours d'eau. Glisser le stylo dans le tiroir, sortir dans le léger crachat pour se mettre devant l'océan, le respirer. Mais je marche sur des sables mouvants. Ce serait bien, là, maintenant, d'écrire un poème, ou dormir, laisser venir les rêves, s'avancer dans la lumière, l'espace, comme elle sur la plage anglaise. La question est de savoir ce que l'on veut et ce que l'on attend. Seuls les désirs, les projets font avancer. L'art, la poésie, ce n'est pas la sagesse, le calme, la mer d'huile. Ou bien c'est la mer d'huile, mais avec la conscience de toute l'ombre qui est sa matière, sa profondeur. L'art, la poésie, c'est un pacte avec l'intranquillité. Un mot de Fernando Pessoa. Nous marchons sur un fil. Le sable de la plage, tu en as fait l'expérience, peut-être mouvant. Ouais, j'ai envie de vivre. La nature me manque. Quelquefois, elle entrouvre une fenêtre qui lui permet d'apercevoir un peu de ce qui frémit, qui s'agite en elle, comme l'affleurement d'une pensée profonde. L'intranquillité sourit par-dessus son épaule, j'en suis sûre. L'intranquillité, c'est l'absence de béquilles, d'attelles, d'idées préconçues, l'ouverture, la disponibilité, le questionnement. Peut-être pas la marche sur un fil tendu au-dessus d'un précipice, mais le sentiment, la conscience, la certitude que rien n'est gagné, et qu'il n'y a d'ailleurs rien à gagner. Le chemin qui mène à la mer. C'était la dernière soirée, très belle, j'ai rongé l'océan, un peu mélancolique. Moi, pas l'océan. Comme une bouteille à la mer, elle allait naviguant, bravant les hautes vagues des lettres hurlantes en leurs fragiles songes cachetés. La poésie est parole sur l'arête où se lit vie et mort, feu qui couvre d'originels incendies, sinon flamme à laquelle se brûle celui qui la porte. Je sens parfois que la musique, à un moment précis, peut tout ensevelir, et qu'elle entrouvre les fissures du temps et ne laisse rien. Ce n'est pas rien. Ne faudrait-il pas avoir la sagesse et la force de toujours se tenir sur le seuil, à l'orée, comme si à chaque instant tout commençait dans l'éveil d'une aurore, d'une naissance? Quel résultat attendrait-elle la promenade solitaire, à part chercher sans fin les cailloux blancs pour trouver le chemin? Pas encore de lettres. Mais que fait le facteur? Je l'ai posté il y a 3 jours. Elle a dû se perdre dans les circuits postaux. Au centre d'un cœur, apprivoisant les sursauts du jour. À nous tenir devant une fenêtre ouverte, nous nous donnons la chance d'être saisis par un appel d'air. Comme une bouteille à la mer. Peut-être pourrait-elle écrire quelque chose sur le thème de l'histoire de la lettre qui n'est pas arrivée. Les marronniers bordant le canal ont laissé tomber leurs fleurs et mis leurs premières feuilles. Et toujours ce principe, une œuvre ne tient
que quand elle a trouvé sa juste forme. C'est une pluie divine ici. Sais-tu que Merlin n'est pas que le nom de l'enchanteur de Brocéliande, mais aussi celui de l'outil qui me permet de fendre les bûches? Eh bien, il m'en bouge un poids, Condrac. J'ai dévoré un balcon en forêt. Content que tu le découvres. C'est un grand, très grand, une des plus belles écritures dans notre langue, et pour moi depuis longtemps un compagnon. On dirait que le passé s'accroche au mur, au rire, aux mots. Jardin givré, mésanges affamés. Je n'ai rien trouvé. Les mésanges t'embrassent et t'envoient du laurier. Et moi j'ai l'âme comme le ciel, et les jours sont bien longs lorsque les ailes traînent à s'ouvrir. Ouvre donc le ciel. Je m'accroche le regard aux branches encore nues, en train d'attendre les prochains bourgeons. Je suis parfois nageant dans une sève qui me prend tout entière. Une sève, et ces moments-là sont trop courts et semblent ne pas dépendre de ma seule volonté. Quel bien-être quand ils arrivent. Ils sont le contraire de mes peurs et de mes angoisses. Ce qui s'inscrit en poésie ne peut le faire qu'à condition de trouver une brèche Une brèche. dans le mur de la langue ordinaire, convenue, La brèche. qui obture le silence puisqu'elle ne produit du sens. La brèche dans la solitude. Les mots émergent dans une plaire. Quand j'aurai l'esprit léger, les mésanges auront des dents. Quand il aura l'esprit léger, les mésanges auront des dents. Et je fais de mon mieux pour maintenir la ligne de flottaison Au-dessus du niveau de l'ombre. Je t'embrasse dans le cou des mésanges endormis dans cette nuit froide, en écoutant Wagner et en buvant du thé. Regarde en toi le ciel, où volent plein d'oiseaux. Écoute la mer en toi, qui murmure de houx. Ouvre les yeux sur ton visage et ne crains pas l'ombre dans ton regard. Sois immobile dans le silence, ou danse dans le vent, ou bien sur un chemin que nulle balise n'oblige. Va sans idée de cible. Laisse monter en toi une musique familière mais encore inouïe. Que nulle crainte n'altère ton jour, que nul repli ne te retienne au devant de la nuit. Et si sous l'arbre de la connaissance tu vois un maître, salue le maître et l'arbre et passe outre. Qui du vent ou de l'arbre s'acharne? Ni l'un ni l'autre. Chacun fait ce qu'il est. Par contre, si je pose qui du vent ou de l'arbre résiste, la réponse est tout autre. On apprend à vivre en paix dans l'instant. Rêve d'une entrée au centre, point doré de l'antre secrète. Rêve l'immense fête d'une semence sans fin. Rêve sous au jour entre l'écart bleu à l'eau noire du ciel. Qui d'autre que toi ne me dit jamais le pourquoi du futur, posé sur la droite infinie au bout du doigt tendu, ce rond de soleil dans le puissant fond de jouvence. Je ne crois pas qu'on dépasse le manque essentiel. Je rêve à la pluie et à la grosse pluie, à la verse soudaine, à des torrents dans la rue, à des claquettes tonitruantes, à des descentes d'eau de sensueux pris ensemble dans l'orage. Les pavots fleurissent, l'océan est revenu au soleil. Où est la poésie? Que peut-elle? Où suis-je? Où suis-je, où puis-je être en poésie, si je puis y être quelque part? Et à qui comprend trop? L'éternel se dérobe. La fusion dans le silence, l'épanouissement de la parole. En emprunte ce signe un sourire du froid. Pensée du jour. Un sage sans amour est un homme mort. Je te réponds en mangeant des topinambours. Pensée du soir. Un sage sans humeur est un topinambour. Un sage sans humour ni amour est un crétin. Un crétin sous la pluie, la divine pluie. D'abord je souris, puis je bondis hors de chez moi, je cours. J'ai envie de pleurer de joie tellement je suis près de sentir la pluie sur moi. Enfin je peux marcher, les gens se mettent à l'abri, j'ai toute la place pour moi. Ma place, là, sous des trombes d'eau, je pleure. Je l'avais priée et elle est venue. Je sens chaque fleur sur mon passage. Les roses, les jaunes, les blanches, toutes me parlent. Je ne sais plus où donner de la tête. Je ne pense à rien d'autre. Enfin les angoisses me lâchent. Enfin je pleure des larmes épurées et claires. Puis le soleil avait apparu et je suis remontée chez moi desséchée. Que le soir du printemps soit doux à tes épaules. Le ciel est comme je l'aime, menaçant et ouvert. J'aimerais ici le ciel de ces jours. Le vent fait alterner des teintes de gris lourd et d'autres de bleu lumineux avec des éclats de soleil soudains. Je sens le vent dont tu me parles. Je devine le sable sous les pas. Tout à l'heure, une mésange s'est fortement cognée contre une baie vitrée et nous avons été inquiets pour elle. Elle est restée un moment sonnée, puis
puis est repartie, peut-être avait-elle abusé du petit déjeuner accroché en boule de graisse et de graines à un de nos jeunes commis. Qui, lorsqu'il a mal aux dents, a envie d'ouvrir les fleurs du mal? Les fleurs du mal. Fragiles sont les oiseaux. Fragiles sont les oiseaux. À propos d'oiseaux, j'ai vu aujourd'hui la première hirondelle. La mésange recouvre-t-elle ses esprits et sa voix? La mésange dort et j'entends qu'elle s'éveille. Prends soin de ta carcasse et baigne-la dans la mer aussitôt que tu pourras. La poésie prend source dans une boule de feu en notre cœur. La poésie prend source dans une boule de feu en notre cœur. Peut-être la poésie que nous désirons écrire, c'est-elle venir se fondre dans nos pensées au moment où nous en avons le plus besoin. L'oiseau chante, mais ne parle pas. Il n'est pas aux prises avec les mots, avec le sens. Dommage que les mésanges qui viennent encore manger mes cacahuètes refusent de s'entretenir avec moi de ces sujets préoccupants. Se remettons de naître. Se remettons de passer à la lumière. Se remettons de vivre ce premier jour. Bachung est mort. La poésie est vêtue de noir. Le soleil dure, mais l'eau est froide. Passer de l'eau à l'air, puis de l'air à la terre, puis de la terre au feu. La sirène, de temps en temps, vient prendre l'air et se chauffer au soleil sur un rocher. Je t'ai vu ce matin, l'œil dans une lunette, suivre d'en haut du phare le vol d'une sirène à la queue en panache, et le soleil dans ses rayons de roue. Cette sirène étrange, elle est partie pour ne plus revenir là où elle est déjà passée. Elle est partie pour ne plus revenir. Rendre un peu de large. J'ai acheté des lys blancs, exprès fermés pour avoir le plaisir de les voir s'ouvrir. Les cerisiers japonais ont perdu leur neige de fleurs, les mésanges vivent leur vie ailleurs, les sirènes font du vélo au loin, et moi Il a fallu que je coupe 3 fleurs sur la branche pour en voir une pleinement s'épanouir. Les pétales, on dirait du plumage de cygne. Il en est du jardin comme de la littérature. Il faut couper pour éclater. Tu sais, j'ai pas envie de partir demain. Le manque me suivra où que j'aille. Hölderlin, Baudelaire, Rimbaud, Mallarmé, Rilke. Hölderlin, Baudelaire, Rimbaud, Mallarmé, Rilke. Hölderlin, Baudelaire, Rimbaud, Mallarmé, Rilke. La distance est un leurre. Oui, la distance est un leurre. Partir est un leurre. Attendre est un leurre. Avez-vous l'heure de ne pas y penser? Lavez-vous vos leurres plusieurs fois par jour? Où sont les caprices du sable? Où est la folie des eaux dormantes? Où sont les robes du désir? S'il s'avérait que le manque avait l'apparence d'une mésange, continuerais-tu à la nourrir? J'accepte l'idée que le manque est une mésange qui n'est pas vain de nourrir, ou plutôt que du manque s'élève une mésange. Et s'il y a présence, c'est qu'il y a où l'accueillir. En avant, qui toujours l'appelle et auquel elle ne se dérobe pas, quoiqu'il ne puisse la saisir fermement. Je marchais sur le boulevard, avec ma canne comme Fred Astaire, en train d'allumer le trottoir. Et tu penses que j'ai pas hésité longtemps avant de me joindre à lui? Danser comme ça sur le trottoir à minuit, comme Ella Fitzgerald, voilà comment j'aime la vie. Danse dans un instant qui est déjà demain. De quoi vas-tu contempler pour un bout de beauté jeté haut de la digue? Un bout d'algue marine accroché au rocher? De quoi vas-tu contempler dans la panse de requins d'ivoire, exposé au temple en ruine, des marins attachés à la mer? De quoi vas-tu contempler sur l'Atlantique Empire, fiancé au nu? N'irais-tu en secret voir le chandelle s'allumer la nuit? Qu'au pied de tes stèles, elle demeure, coulée dans le grain éternel, où le tamis songe et prose, ouvre jusqu'au poème sans demeure, ni bruit. Avec ton regard, l'œil, comme tendu la main ou dans l'air le mot électrique. Et là, sur le canal, entre nous, un signe. Je t'embrasse et je mange le vent de la mer. Coleridge. Rainer Maria Rilke. Hölderlin. Baudelaire. Rimbaud.
Verlaine, Catherine Rain, René Char, Julien Gracq, Baudelaire, Rimbaud, Coleridge, Wordsworth, René Char, Baudelaire, Hölderlin, Baudelaire, Coleridge, René Char, Allen Ginsberg, Coleridge, aide-moi Gilles, Coleridge, Wordsworth, René Char, Allen Ginsberg, aide-moi Gilles, Coleridge, Sylvia Plath, Mrs. Dalloway, Coleridge, Wordsworth, Allen Ginsberg, Charlie Chaplin, Rainer Maria Rilke, Shakespeare, Ginsberg, Coleridge, Wordsworth, Charlie Chaplin, Peter Berg, René Char,